Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Fakatapu atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua, haʻa lotu pea pehē foki ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku ongo atu kiate kimoutolu e polokalama mavahe ko eni, ʻoku mau fakahoko atu ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻiloa ko e Pulutousa. Ko ʻi heni pea mo Fale ʻAisi pea mei Sacramento, California, ʻoku mai heni ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni, Pulutousa. Meʻa fakafiefia ia ko e toe aʻu ki ha uike ʻe taha, ʻoku tau kei maʻu pē mānava moʻui lava ke tau feongoʻaki ʻi he ʻata pea mo e leʻo ʻoatu ʻi he ngaluope, lava ke tau vahevahe ai e ngaahi fakakaukau ʻi he Pulutousa, ʻi he houa ko eni, ʻoku ma loto ke ʻoatu e polokalama ko ia ke tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku talitali lelei foki ʻa Fale ʻAisi pea mei Sacramento. Fale ʻAisi, mālō e tau maʻu e ʻaho ni, pea mālō e ngāue lahi pea mei hena. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku lahi e ngaahi ngāue ke fakahoko hena, tatau pē ʻi he fatongia ʻoku ke fakahoko ki he siasi, pea mo e fāmili, kae ʻumaʻā e fonua, ʻi he ngaahi ngāue ko ia ʻoku ke lava ke ke fakahoko. ʻI he tautautefito he ngaahi taimi ko eni kimui ni ko eni, taimi foki ʻoku fakatōtōlaʻa e tangata Fale ʻAisi, ʻoku toe lahi ange e ngaahi meʻa ko ē ʻoku te fakakaukau, feinga ke te fakakakato. ʻOku ou ʻilo ʻoku pehē Pulutousa, ʻamanaki ko ē ke kiʻi slow down ni he fakatōtōlaʻa, ʻoku toe lahi ange e ngaahi ngāue ʻoku te sio atu totonu ke ʻai ʻo Pulutousa. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia e kaveinga ʻoku ta ʻi heni ai he ʻaho ni ke ta fakahoko ha talanoa. Fēfē hake Fale ʻAisi, fēfē hake fāmili mei Sacramento? ʻOku sai pē meʻa kātoa heni Sylvester. Ko ia. ʻOfa atu ʻaupito, ʻaupito, ko e fakamālō atu ko e faingamālie ko eni ke u toe hū atu ai ʻi he Pulutousa. Ko e kiʻi fanongo atu pē ko hoʻo fakamālō ʻaupito ko e introduction lelei ʻoku ke, mo e lea ʻofa ʻoku ke fai ki he Pulutousa. Ka ko e kiʻi meʻa pē ko ē ʻoku kiʻi ongoʻi ʻoku teʻeki ai ke fakatōtōlaʻa e Pulutousa. ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e finemotuʻa, kei talamuka pea kei matala. Pea Mālie, mālie, ko e fakamālō atu pē, hangē ko e kole fakamolemole atu ki he mātanga, ko e kole atu ke u ngāueʻaki pē ʻa e fakatapu fakaʻofoʻofa kuo fai e introduction, kuo fai ʻe Sylvester. ʻOku fakatapu atu pē heni makehe kia houʻeiki mo haʻa matāpule. Pea kehe ki he Laʻā ʻo Tonga ʻoku kei tuʻu holoaki. Pehē ki he Palēmia, mo kimoutolu kau taki lotu, pehē ki he houʻeiki haʻa matāpule, mo e ngaahi kalauni, e kau nōpele, e kalauni, kau minisitā, ʻoku ʻi ai e fakatapu kiate kimoutolu, pea aʻu atu e fakatapu ni ki he sola mo e vūlangi. Pehē ki he fuifuilupe ʻo loto palasi, mo e ʻoku kiʻi tukuange e faingamālie ko eni, ke u hū atu ai mei he takapaū ʻa e mokohula ko eni ʻoku kau ʻi he aleaʻi hotau fonua. Mou ʻosi ʻiloʻi pē ʻe mātanga, kuo motuʻa e sino ia. Ka ko e sio atu ko ē ki hotau fonua, ʻoku ʻikai ke tau loto. Pea ʻoku ʻikai ke u fie haʻu au ke kapekapeʻi au heni. Ka pehē hā, mo e hā. Ka ko e sio atu ko ē ki he ʻofa hotau fonua, ha meʻa naʻa lelei ai, he kuo tō hotau fonua tautolu he fakaoli ʻaupito ʻaupito. Ē? ʻOku toe oli ange ia ʻi he toe fakaoli hotau fonua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku te tuʻu motuʻa ai pē ʻo haʻu ange ko e lau. Te haʻu motuʻa pē ʻo, ko e uike kuo ʻosi, ʻoku kole fakamolemole atu, naʻe matemate hoku meʻa, e uike kuo ʻosi, ko e mate ʻai atu, mate ʻai atu, ko e mahalo, ko e meʻa pē telefoni, kuo ʻosi, ka neongo ia, ʻoku mahalo ʻofa pē ke meʻa, ko e hanga tāmateʻi Sylvester ʻa e no disturb. ʻOfa pē ke tāmata taha ʻoku ngāue meʻa. ʻA e meʻa ko ia, ke ʻoua toe matemate ʻeta meʻa he weekend, ka ta lava ʻeta kiʻi polokalama. Pea ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou, ko e kiʻi Sylvester ko e kiʻi ongoongo pē mei ʻAmelika ni. Ko ia, ko ia. Ko e hopo ko eni ko ē ʻa Pīteni mo hono foha. Ē? Ko ia, ko ia. ʻOku ou muimui foki he meʻa ni he ko, manatuʻi ko au ia ko e fuʻu Trump, ē? Ko ia. Ko au ia ko e Trump, ē? Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mālie ʻe Sylvester. Sangata ko ena Sio, talamai ʻe Fale ʻAisi he kamata ko ē polokalama. Ko e naʻa ne fix e matemate he uike kuo ʻosi, ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha meʻa matemate he uike ni. Ka ko e, ʻoku kei matemate mai pē ia. ʻE Fale ʻAisi, ko e hā e meʻa Pulutousa naʻa ke fix he uike kuo ʻosi pe naʻa ko ha foʻi paati kehe nai ia pe ko e ʻoku naʻa ke hanga ʻe koe ʻo fetongi ka ʻikai ke lava ʻo ngāue lelei ʻeta Pulutousa he ʻaho ni. Ko ia ko ena ʻoku matemate, matemate mai pē he kamata ko ena ko e taha ʻoku tā ka Fale. Fale ʻAisi? ʻIo, naʻe tā mai. Telefoni. Ok, ok. Kolo. Oh. Ko ia. Ko ena, ko ena Fale ʻAisi. ʻIo. Sai pē taimi Sylvester? ʻIo, hoko atu koe. ʻIo, masi. Hangē malaʻia e telefoni ʻo toki tā mai kakai he taimi meʻa. Pea ko e meʻa ia. Pea ko e meʻa ia, siangu maʻu eni ia, manatuʻi naʻa ʻoku, ko fē FBI, siangu ʻoku mahamahalo. Ē? Toki maʻu hake ia naʻe fai kiʻi hopo he uike kuo ʻosi fakaʻekeʻeke. Tā ko ē kuo ʻosi fai hopo ia. ʻIkai ke nau tuku mai nautolu ia, manatuʻi e fai niusi. Tā ko ē ko e hopo ia, hopo ia, naʻe fai atu e hopo ia pea ʻalu, ʻilo ia he ko e ʻiloʻanga e meʻa, ʻilo ia he ongo tama temokalati. Te ke sio ki he meʻa mālie. ʻIlo ia he ongo tama temokalati, ʻa e ʻalu atu ko ē, ʻa e IRS mo e FBI. Ko e IRS ko e kautaha tax ia ko ē ʻAmelika ni. ʻIkai te ke hao koe mei ai. Fakatotoloʻi e tax, ko e Internal Revenue Service, IRS. Fuʻu kautaha ia. ʻOku ʻi ai e kakai Tonga ʻoku hola ki Tonga, ko e tax. Ē? Ko e taʻemaʻu pē te tax, ʻoua te ke holi koe, te ke meʻa he. Sio he fuʻu kau, ko e ʻalu atu ko ē, fakatonga he ongo tama ia, he ongo temokalati ko eni. Ko e ʻalu atu ko ē, fakatotolo ia ko ē, ʻa e IRS, mo e kautaha tax, pea mo e FBI, ko ʻene aʻu atu ko ē ki he foha ko Pīteni, mo e kau temokalati, pea afe nautolu mei ai. ʻOku nau meimei siofi pē nautolu ia ʻa e conservative, pe ko e Republican. Ko ia. Ē? Tāketi nautolu. Sio maʻu ai ko eni ʻa e tama ia. Maʻu atu e tax ia ʻe Masiʻi mo e fanga friend ʻoʻona ia. Naʻe ʻave ʻe Piteni, taimi ko ē naʻe meʻa ʻa Piteni, Vice President ʻa Obama. Pea ko Piteni naʻe ʻi ai e haʻi ko ē ki he lolo. ʻAve leva ʻe Piteni ia ʻa hono foha, pea mo e fanga friend. ʻAve ia ʻo poate ia he meʻa ko ē Ukraine. Lolo ko ē. Tāmateʻi ia ʻe nautolu ia, tāmateʻi ʻe Piteni ia. Sio ki he haʻu ʻa Piteni ko e President. Tāmateʻi ʻe ia Keystone. Ka hū lolo mai ia ko ē mei Lūsia. ʻO maʻu ʻe he tama Lūsia ʻa e paʻanga 44 piliona. ʻO fai ko ē tau mo Ukraine. Ē? Pea ko ia foki mo e lolo ia ʻa Ukraine. Ē? Pea ko e ʻū meʻa ko ē toe, ʻave tama ia, ʻai ʻe Piteni ia, ʻave ia, ʻe tama ia, ʻave ia, ʻo poate, kau poate, mo hono ngaahi friend, ʻe tama. Nau kai nautolu, naʻe vahe mei ai e tama 80,000 he māhina, mei he lolo, mei Ukraine. Taimi ko ē naʻe poate ai mo hono ngaahi friend. Te ke sio ki he ngaahi fehālaaki ʻa e kakai lalahi ko ē ʻo e fuʻu puleʻanga ni. Ko e haʻu ē ki he fuʻu palesiteni. Pea ko e tala leva he ongo tama temokalati. Ē? Tala he ongo tama ki he temokalati he pehē atu FBI. Meʻa ni ʻoku ʻikai te mo ʻofa he palesiteni, mo hono foha. Pea ko e lea ko ē ʻa e ongo tama, ʻoku ou fakaʻamu ke fanongo mai e Tonga kotoa pē. Ko e lea ko ē ʻa e tama, ongo tama temokalati. Ē? Manatuʻi ko ena te teu eni ke tala palesiteni ko e fuʻu temokalati mo hono foha. Pehē atu e FBI mo e IRS. Meʻa ni, tā ko ē kuo nau ʻosi set up ʻe nautolu, ē? ʻA e kau IRS mo e meʻa totongi nautolu ia. Longo nautolu. ʻŪ meʻa ni ʻoku ʻikai te mo ʻofa he palesiteni, tala he ongo tama. Pehē leva e lea ʻa e ongo tama. ʻOku ou fakaʻamu ke fanongo mai e Tonga kotoa. Pehē ongo tama. ʻE sai ange ke ma ʻofa ʻi he kakai mo e fonua, ʻi heʻema ʻofa ʻi he paati ʻoku ma kau ki ai. Ē? Sio ange he mālie. Ē? Tā ko ē, ko e tax, hanga, sio ange fai taimi ia ko eni, hanga ʻe Piteni ia ʻo ʻomai e 700 miliona. 700 miliona ʻo ʻave ki he IRS ko e tokoni. Tā ko ē, ko e ʻatu ia ki ai, hanga he IRS hire toko 80,000. Ko e foʻi siofi pē ʻa e tax ko ē ʻa e Republican ka tautefito kia Trump. Ē? Sio ki he meʻa ko ē ʻoku ui ko ē ko e pulu malenga. ʻŪ meʻa kātoa naʻa nau tukuakiʻi ki ai ʻa Trump. Meʻa ke foki mai ʻoku ko nautolu eni ʻoku nau fihia ai he taimi ni. Ē? Pea ʻoku fihia ai hono foha. Sio hanga nautolu fakahaofi e tama. He ko e tama ia naʻe tonu ia ke criminal e foʻi hopo. ʻAi ʻe nautolu ko e misdemeanor. ʻO ʻai pē kiʻi hopo maʻamaʻa pē. Pea ʻai pē ko ē ʻo moʻua, pea ʻai pē claim ʻe ia naʻe mate hono tokoua ʻalu he tau, meʻa hono ʻatamai, pea naʻe drugs ʻo meʻa. Pea ko e meʻa pē naʻe fai, naʻe ʻange ai e sweet deal. Foʻi lole tila ki ai melimelie, ʻange ki ai ke maluʻi pē. Sio foʻi kākā naʻe fai. Pea maluʻi, hanga ko eni he ongo tama ʻo lea meʻa ko eni, toe foki mai kau fakamaau ia ʻo repeat mai foʻi hopo. Pea kuo ʻosi aʻu ia ke fakamaau, te ta tuʻutuʻusi pē toʻotoʻo meʻa lalahi ʻi he taimi ni. Pea ko e aʻu eni ia ke fakamaau ʻo e meʻa, ko e lea ko ē ʻa e fakamaau he taimi ni ʻoku ne pehē. Tuku atu e ʻaho 30. Mo foki mai, mo e ʻū fakamatala, maau mai ki ai. Ē? Ke toe repeat e foʻi hopo ia. Ē? Ko e foʻi hopo ia, naʻe kiʻi meimei, ē? Ne mei kiʻi sakusaku e hopo ia. Naʻe tuku ange, he naʻe tonu ia kapau naʻe hopo ʻi he criminal pea moʻua ai. Naʻe tonu ia ke taʻu ʻe 20 ki he taʻu ʻe 100. ʻA e moʻua ko ē he kai ko ē mei he taʻefakalao ko ē, mei he tax, pe ko e meʻa ko ē ʻa e kakai. Manatuʻi ko e tax eni ʻa e kakai, ʻoku nau vahe mei ai, pea ʻomai mo e meʻa mei he kautaha lolo mo e meʻa. Ko ʻenau nofo ko ē ʻo hekaheka he tax ʻa e kakai mei he meʻa. Ē? Pea ko e meʻa ʻoku toe talaange he fakamaau he taimi ni ko eni ʻoku ne hanga fakalele. Ke toe repeat. Pea ko e kiʻi tuʻusi fakavave atu pē ia, ka ko e meʻa, ko e male ia he lea ko ē ʻa e ongo tama temokalati. ʻOku sai ange ʻema ʻofa ʻi he fonua mo e kakai, ʻi heʻema ʻofa he paati ʻumakau ke. Sio ki he kau FBI eni, ʻosi tuitui ngutu. Sio naʻa mahalo pē au ia, manatuʻi ʻe kato, ko fē FBI? Ko e fuʻu meʻa pē heni pē ʻi māmani mo e meʻa FBI, pe ko Scotland, ē? Pe ko e meʻa ko ē, kau matikatika ko ē ʻa Pilitānia mo ʻAmelika ni. He, ʻoku nau ʻosi ʻi ai, ʻoku nau ʻosi ʻilo e meʻa kotoa. Ko eni ia, ʻikai ha taha ia lea. Tā ko ē kuo ʻosi tuitui ngutu nautolu ia. Totongi pea ʻomai 7 miliona ʻo ʻave kia nautolu. Pea hanga ʻe nautolu ia hire e fuʻu kakai ʻe toko 80,000 ke fakasiofi ha meʻa pē ke fihia ʻa Trump. He ko ʻenau manavahē kia Trump. He ka haʻu ʻa Trump ʻo palesiteni, taʻaki ʻe Trump e meʻa kotoa ki ʻolunga. Pea te ne hanga hopoʻi e ʻū meʻa ko eni ʻoku hoko. Ē? ʻOku lahi e ʻū meʻa ke hopoʻi he fonua ko eni. Ē? Ko e meʻa ia ko ē ʻoku nau meʻa ai ko ē kia Trump. Pea ko e kiʻi afe atu pē ia ki he meʻa. Ko e kiʻi fie afe atu Sylvester ki he ngaahi fehuʻi he uike kuo ʻosi naʻe taʻamuia au, manatuʻi ʻoku lele pulutousa, pea ʻoku Kimuʻa ke ta ʻalu ki, Fale ʻAisa. Ko e kiʻi fehuʻi, naʻe fehuʻi ʻa e fefine ko ʻAna Tupou, ē? Ko e fehuʻi naʻa ke ʻave mai pea ʻoku ou hanganoa, ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻAna, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe ʻa e maʻu e loto hangamālie ka ke fehuʻi, ʻikai te ke kape mai kiate au. Ē, naʻe ʻi ai e kakai naʻe kape mai. Ka ʻoku ou fakamālō hoʻo ʻasi mai ki he maama, ʻikai te ke tolo pea ke lele. Ko e kakai ko ē ʻoku kape mai ʻoku tolo pea lele. Ko e ke maʻu, te tau maʻu fēfē ʻa e lelei, ʻi haʻamou ō mai pē ʻo laivi mai, pea mou maʻu tolo pea mou lele, ʻikai ke tau ō mai kia Sylvester, pe ko e tā mai he telefoni, 916 320 2146. Tā mai ke ta kiʻi lavelave ʻana. Ke te ʻai telefoni tousa, ē? Pea ke tā mai ʻAna, kapau ʻe fai, tā mai Messenger, ta lele tā te ngai ko pē tau ai, Messenger, ʻoku ʻikai ke totongi. Ē? Pea ko e meʻa ʻoku mahino, ko e fehuʻi naʻe pehē, fakamālō atu ʻAna. Ko e fehuʻi naʻe pehē, ʻAna Tupou. Fakamālō atu, ko e fehuʻi naʻe pehē. Ko ʻAmelika ni ko e tamai ia ʻa e temokalati. Ē? Lolotonga ʻema kiʻi felauʻaki mo Sylvester he meʻa. Pea ke pehē mai, ko ʻAmelika ni foki, ko e tamai ia ʻa e temokalati ʻa māmani kātoa. ʻAna Tupou fakamolemole atu. Ko ʻeku ʻilo, ko Kalisi. ʻA e temokalati ko e tupu mei Kalisi, mei he kau helohelo ai. Pea ʻomai leva temokalati ko e taʻu eni 500, 100, 200, 300, 400, taʻu eni 500 e temokalati heni. Ē, ko e ʻuhinga ʻa ʻAna, ko e kui ʻa Kalisi ka ko e tamai. Manatuʻi foki ʻuluaki ʻaho ke kui, pea toki ʻalu hifo ki he tamai, pea ʻalu hifo ki he foha. Ko ia. Naʻa ko e meʻa, naʻa ko e ʻuhinga ia. Ne ʻuhinga ko e hā? Ē, ko e mahino ʻoku ʻuhinga te ko Kalisi ia ko e kui ia temokalati. ʻIo. Ko e ka tamai ʻa ʻAmelika, ē? Ne pehē mai ko e tamai, ʻoku ʻikai ko e tamai eni ia. No, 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 no. ʻOku ʻikai ko e tamai eni ia. Ko e kui mo e tamai kātoa ʻoku ʻi Kalisi ia. Ko e toki aʻu mai ki heni, ko e aʻu mai ki heni, ʻoku hangē ha te tui ha fuʻu sū pelepela. Ko te tui e fuʻu sū pelepela ʻi Kalisi, pea te haʻu mo e fuʻu sū ʻoku pani pelepela ai ʻAmelika ni he taimi ni. ʻOku pani pelepela ʻa Tonga he ʻaho ni. Hangē ko ha fuʻu sū pelepela, naʻe tui mai ʻo pani pelepela eni. ʻOku ʻikai ko e, naʻe ʻikai ʻuta mai motuʻa, kuo ʻosi mate tamai ia mo e kui mo e meʻa kātoa ʻi Kalisi. Ko e ʻikai ʻuta mai fuʻu sū pelepela, ʻoku pani pelepela ai eni. Hangē pē ha te sū hū atu ki ha fale mo e fuʻu sū pelepela, pani pelepela kātoa. ʻAlu he loki mohe, pani pelepela. ʻAlu he loki ʻe taha, pani pelepela. Ko e ʻuhinga, ko e ʻuhinga ko e taʻetokanga ke toʻo e sū ʻi Kalisi. He ʻoku ʻi ai e tamai mo e faʻē ai pea ngata. Ka ko hono ʻomai ko ē, pea ʻoku tau kavahia ʻa māmani kātoa. Ē, Fale ʻAisi, ko e meʻa ko ē ke mau mahinoʻi atu foki, ke mahino ange ko ē ʻAmelika na. ʻA ko ē ke mau fuʻu mahino lelei, he ʻoku, manatuʻi foki ʻetau fakahingoa ko e ngaahi puleʻanga fakapolitikale, ko e kominiusi. ʻOku ʻi ai e puleʻanga atu ko e hā, ko e pule monaki, tau anga tatau ʻi Tonga. Ko ʻAmelika na foki ko e Democrat, pea mo e Republic. ʻA ia ko e Democrat mo e Republic ʻoku tamai ʻe he kau ʻAmelika. ʻOku na temokalati lōua pē ka ʻoku. ʻA ia mahalo hangē ko e meʻa, ʻoku temo ē pea temokalati. No, no, no. ʻOku na kehekehe pē naua. Na kehekehe pē, ka ma manatuʻi hangē pē ko eni. Ko e Republic ē, ko e kakai ʻoku mole noa ia. They have money. ʻIkai ke nau nofo nautolu ʻo ʻai ko mautolu ē. ʻIkai ke nau touaki nautolu ia. Mautolu naʻa mau ʻai ē, mautolu. Sylvester. Ko ia, ko ia. Billion, billion dollar kau temokalati, fo langa ʻaki e fonua. Ko e laʻi ngaahi fale mahaki tafa mafu mo e meʻa. Langa pē ia ha tokotaha pilionea ʻi he meʻa. Langa pē he meʻa, ko e ʻave ki he ʻapiako ke kumi ki he mafu. Kau Republic, ʻoku ʻikai ke nau lea nautolu ia. Ko e ngata he temokalati, ʻau ko e ʻofa, ko ʻenau fai lea pē, fai ʻofa ki he masiva. ʻOfa ki he masiva. Sio mai ā ki heni. Ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ʻi ai ha taki temokalati. Feituʻu ia ʻoku lahi taha e homeless, feituʻu ia ʻoku lahi taha e tāmate, feituʻu ia ʻoku lahi taha e drugs. Tau fakatātā. Sio ki LA, sio ki Chicago, sio ki Seattle, sio ki Detroit. Ko e feituʻu ia ʻoku ʻi ai e kau taki temokalati pea ko e fuli ki vano lahi taha ia. ʻA e meʻa ko e meʻa. ʻA e maumau lao mo e meʻa. Mo e homeless. ʻA ia ʻoku mou puleʻanga hā? Kapau ʻoku, ko e hā hono ui moutolu? Ko hono ui heni ia he angatuʻu fakameʻa. Ko e ui ko e mau temokalati. ʻUhinga he ʻoku ʻikai ke mau kominiusi. Ka ʻoku ʻai ke pehē ko e temokalati ʻoku mau moʻui fakatemokalati. Ka ko e mau moʻui he fonua ni mo e palani he fonua ni, tau aʻu he māhina ko e Republic. Tau super power ʻi māmani, ko e Republic. Tau sio kia Tiʻoto. ʻOku ʻikai ke ʻalu ʻa Tiʻoto ia ʻo hono ia ha meʻa. Ka ko e paʻanga lahi taha mo e pisinisi lahi taha, ko e fuʻu tama ko Tiʻoto. Ka ʻoku ʻikai ke haʻu ʻa Tiʻoto ia ʻo lea noa ia ha meʻa. Ē? Ke ʻai ko e hā mo e hā mo e hā. Longolongo pē, ka ʻoku pehē kakai tuʻumālie ko e fonua ni. They don't talk. They don't talk. They let their money talk. Ē? ʻA e kau billionaire, ʻa e kau Republic. Ko e kau meʻa ni ʻoku haʻohaʻo muʻa ko e ke ʻai ke ui ko e meʻa. Ka ko e tala atu Sāpate. ʻOku ke ʻilo e fonua ni. Naʻe ʻikai ke loto e temokalati ia ke tauʻatāina e kau ʻuliʻuli. Naʻe tau ʻa ʻEpalahame Lincoln ke Civil War ʻAmelika ni, ke tauʻatāina. Ko ʻEpalahame, naʻa ne fakatauʻatāina e kau ʻuliʻuli. Ko e Republic. Naʻe ʻikai ke loto e temokalati ia ki ai. Ē? Pea ʻoku ʻikai ke ui ia ko e puleʻanga fakatemeʻa. Ē? ʻOku ui pē eni ia ko e puleʻanga fakatemokalati. Ē? Ka ko e Republic naʻa nau hanga faka, sio mai ke tākoto e kau ʻuliʻuli he. Ē, ko e sio kehe kau pālangi e mei ai. Mahino? Ka ko e anga ʻeku fakafuofua, ʻoku ʻi ai e maʻuhala ia ʻai pehē ko e puleʻanga eni e kau temokalati. Pea ko e langa eni e temokalati. No, no, no. Langa eni he paʻanga ko ē ʻa Trump, billion, kau millionaire. Ue, mai kau millionaire, billionaire temokalati. Ka ko e lahi taha e fonua ni ʻenau paʻanga, ko e kau Republic. Langa, toʻo mai tax ko ia ʻave ki he puleʻanga, ʻo langa ki ko ē. ʻA ia hangē pē ʻa, tax. Ko ia, hangē pē ʻa ʻAmelika ia, hangē pē ʻa ʻAmelika ia, Pulukauska. He taʻu. Ko ia. Totongi e pē. Sio au ia ho ʻapi ko eni. Tola ʻe 3000 he taʻu. ʻA eni. Ē? ʻOsi hono tā mo e meʻa ʻoku kei totongi pē ʻa e property tax. Forever and ever, amen. Ko e taʻetotongi pē ko e ala mai ʻa e meʻa. Taʻetotongi pē māhina ua kuo ʻoni mai ki tolu, they pull the house. Ko ia. Neongo e ʻosi hono payment, payment ʻe fakatau e ʻapi. Ka ko e property tax. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻapi ʻoku 10,000 he taʻu. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻapi ʻoku miliona he taʻu. Mahalo ko e kau Tonga ʻoku ʻosi ʻi ai honau ʻapi nautolu, 10,000 he taʻu. ʻA e property ko ē ʻanautolu. Ē? Tau pehē pē tautolu ia. Tā e fale mo e meʻalele mo e meʻa. Ko ia. Mahino. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku kole ai ʻe he meʻa ke ʻave ʻa e kiʻi 10 miliona ko ē maʻa e tuʻi. Maʻa e tuʻi. Ke tau ʻiloʻi mai ʻetau faʻifaʻitakiʻanga. Sio ko e kiʻi ʻapi ko eni mahalo ko e pole eni ʻe 30. 3,000 he taʻu. Fēfē kapau naʻe ʻeke he tuʻi. ʻOku ke ʻilo kapau ʻe ʻalu ʻa e lao ʻe ono ʻo ʻalu ʻo pasi ʻi Tonga. ʻE hanga he kau tama ko ena ʻo tax ʻa Tonga. Mahalo ʻe 3,000 pe 2,000 ʻa e ʻapi ʻuta. Mahalo ko e ʻapi kolo ʻe 1,000. That's a lot of money. ʻE ʻalu ē kia nautolu. Ko e meʻa ia ʻoku ou kole ai. Ē? Ko ia. Ko ia. ʻOku ʻi ai e lea Tonga, fotu ʻa ʻUlua pea ngalo ʻa Tukuku. Taimi kuo tau maʻu ai e paʻanga he puleʻanga pea nau hikihiki tō na hema mo mataʻu nautolu ai. Ē? Ko ia. Kae ngalo ʻa Tukuku ia. Ngalo ko e ʻofa mai ʻa māmani ko e ʻuhinga ko e puleʻanga fakatuʻi. Ke ʻomai langa ʻaki pea ʻoku langalanga foʻou ʻo ko e meʻa. ʻOsi ko ia pea nau hikihiki tō nautolu. Tō, fā, ni, tō, lele nautolu ki ʻolunga kae fai hifo ʻa Tukuku ia ki lalo. ʻAʻana ko e kelekele. ʻE Pulutousa, ko ʻene tuʻu ko e foʻi lea Tonga ko ē ʻoku ke ʻomai. Fotu ʻa ʻUlua kae ngalo ʻa ʻA Tukuku, ʻa ia ko e ʻuluá ko e hā ia, ko e Tukuku. Ko e ika lelei, ko e fanga, manatuʻi ko e Tukuku, ko e fanga kiʻi ika pē ia, ʻoku tau meimei kai fakaʻaho ko ʻetau laka atu pē ʻoku fihia mai he feohi ʻo fakahamusi. Ka ʻoku ʻikai ko ha ika sai. ʻIo. ʻOhovale pē kuo ʻasi ha mataʻi ʻulu ai ha ika maka mo e foʻi ngaahi ika, kuo ngalo leva e Tukuku ia, ika matamata kovi ka ʻoku ʻikai. ʻIo. Kuo ngalo e, tau pehē pē ko e moʻui ngalo. Tau tuʻutāmaki, tuʻutāmaki pea ʻoku ʻasi mai pē paʻanga, pea tau hanga tautolu he paʻanga, kae ngalo ʻa Tukuku ia. ʻOku ou tokanga atu ko hoʻo tala mai ko koe ke ʻave 10 miliona ki he tuʻi. Ko e ʻuhinga foki hangē te ta fakakāinga taua ʻeta pulutousa kia Piveni he naʻa ne fokotuʻu foki e Fale Alea ke ʻave patiseti mavahe ia. Manatuʻi naʻa ta ʻosi kaila taua he taʻu ʻe taha pe ko e māhina fiha kimui. Tau fanongo atu kia Piveni ʻoku ne fai e meʻa ko eni. Ko Piveni ʻoku kopi meʻa taua. Ko ia ʻoku fakakāinga. Ka ʻoku fakamālō kia Piveni ʻene poupou he meʻa. He meʻa. ʻOku ʻikai kapau ko Fred pē, ko Fred pē, Fred Sevele. Bingo! Haha, Fred Sevele. Mahalo ʻa e Fred Sevele ʻe 15 pe ko e 20 miliona. Ko ia. Fred Sevele pē ʻoku ʻi hano kete. Mahino. Ko ia. Naʻa ke talanoa foki ki he hopo ko ē ʻa Piveni. Ka ko e ʻuhinga ʻoku na kāinga pē mo Piveni. Ka fēfē hopo ko ē ʻa Piveni? Manatuʻi e hopo, teʻeki foki ke ta talanoa ki ai, ʻoku fiemaʻu ke. ʻŌ, ko e hopo ʻa Piveni, ʻoku fakatapu pē mo Piveni. Ko e hopo ia ʻoku ʻikai ke pilivi au ki ai. Manatuʻi e hopo lavulavu. Manatuʻi e hopo lavulavu. ʻOhovale pē ʻoku ke tala mai ngāue pōpula ʻa lavulavu. ʻOku ou kalo mai au ʻo fai ʻeku laivi ʻo ngaohi ʻa Kupa. ʻO tangi Kupa. Get out of here. Go back. You crook. ʻE anga fēfē hoʻo ʻave ʻa fuʻu minisitā ʻe ua, ʻave ngāue pōpula. Ko e ʻuhinga, ko e hā e meʻa ʻoku te ke hanga maluʻi mo e meʻa he naʻa na fai, naʻa na tutu ha kolo, naʻa na fakangoto ha vaka. Hā e meʻa ʻoku ke ʻave ai mo e meʻa ʻo meʻa. Teʻeki ai hoko ha meʻa pehē ia ʻi Tonga. Teʻeki ai hoko ha meʻa pehē ia ʻi Tonga. Naʻe tonu pē ʻOhovale pē punakaki mai lavulavu. Hala fakatekinikale. Mahalo te ke ʻiloʻi ʻeku laivi. ʻOhovale pē punakaki mai lavulavu. Punakaki mai ki tuʻa pea mo Sita. Taimi siʻi pē, ʻoku ou fanongo atu ʻoku nau toe ʻai e meʻa ke fihia ai ke toe fai pē kiʻi hopo. ʻA ia ko e ʻuhinga e meʻa ia. Hao lavulavu. Tokanga ha taha e kau. Hangē ko e kau FBI ko ena ʻAmelika. ʻOku nau kaungā kau nautolu ke fihia lavulavu. That's a wrongdoing. Naʻe ʻosi hao lavulavu ʻa ia ʻa ʻAkilisi. Toe hao pē ia ʻoku tonu ke ʻave pē ia ʻo ngāue pōpula mo meʻa. Naʻe tonu ke ʻoua ngāue pōpula. Ka ko e naʻe ʻi ai e kau tama naʻe involve ai. Ko e palopalema ia lavulavu. Naʻe ʻi ai e kau tama naʻe involve ai. Pea feinga hangē ko e nau feinga ko ē kia Tulamu, ke fihia Tulamu. ʻOua naʻa kau he fili. Naʻe pehē ʻenau feinga ko ē kia lavulavu. ʻO aʻu ki he ʻaho ni ʻoku nau kei, ko e fanongo atu he meʻa, ʻoku nau pehē pē ʻa Tonga ia. ʻOku ʻi ai e kau meʻa ia. Siange, te tau tui fēfē ʻa ke fakamaau. Naʻe ʻosi ko e hopo ko ē ʻa Piveni. Ko au ʻeku fakamaheni ko ē, ʻeku maheni meʻa. ʻOsi kaila pē ʻa Piveni e hao. Pea ʻoku hangē ha laʻi pepa sikaleti. Tapu mo Piveni is my friend. I love Piveni. But the way they do, I think something crook inside. Just like over here. Like Peter and his son. Siange, ʻosi kaila pē ʻa Piveni e hao. Lolotonga e fuʻu hopo pē ʻosi kaila Piveni e hao. ʻOku ʻi ai ʻenau fekauʻaki nautolu mo e kau tama ko ena. Manatuʻi ko e kau pālangi. ʻIkai ke nau sai ʻanautolu puleʻanga fakatuʻi. ʻOku nau pehē naʻa ko e pē puleʻanga fakatuʻi, tau, oh, dictator. ʻIkai ke mahino ia kia nautolu. ʻIkai ke mahino ia kia nautolu hotau ʻulungaanga mo e meʻa. Mo e ʻofa ʻa e tuʻi ʻoku fai kia tautolu ʻi he tax, ʻi he tax, pea mo e property. Tufa pē ki he kakai, everybody gonna be equal. No one left behind. ʻI he kelekele. Pea ka maʻu haʻatau foʻi mā, no one left behind. Ko hai naʻe left behind ni? Ko e Fale ʻAisi, ko tokanga atu foki e Pulutousa ki he konga ko e hopo ʻa Piveni. Hangē ka hene fakamatala, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane meʻa naʻe fai. ʻIkai ke ʻalu ia ʻomai e foomu ko e hopo. ʻIkai ke ʻalu ia ʻave haʻane fakahū haʻane submission ki loto. ʻAlu pē tangutu ai ʻo fakalongolongo pē ko e tafaʻaki pē taha mo e fakamaau nau fetakai ʻo vale pē ʻo tala mai ʻo lau. Ko e meʻa ia ʻoku ou pehē atu ka ko ena ne ʻosi ʻiloʻi pē ʻe ia. Ko e te ʻalu pehē kuo pau ke te teuteu e meʻa kātoa pea ʻoku tete, tete. Naʻe ʻikai ke tete ia. Naʻe ʻikai ke meʻa ia. Naʻe ʻi ai e meʻa ia naʻa ne ʻilo ia. ʻOsi ʻilo pē ia kimuʻa e hao. E hao ia, ē? Tonga e tama pē ko e tama tāpulu, e tama pālangi ko ena. Tonga, ʻoku ʻi ai e tama ia ʻoku connect ki he tama ko ena, ki he pālangi. Don't mess me around. I'm in America. I know better than them. Ko e lahi e ʻatamai e kau tama ko ena ʻi Tonga, pehē pē hono kiʻi lahi ange ha ʻatamai ha moa. Mahino? ʻA ia, ʻoku ʻi ai e meʻa corruption he. ʻOku ʻi ai e meʻa corrupt, corrupt, really corrupt in a system. Okay. He system. Okay. So, ka ko e hā ʻoku ke, ʻoku tala pē Pivenia, ʻe Pivenia ʻe hao. Ko e anga ʻeku tau fakamatala, ʻoku ʻikai ke u loto au ke meʻa siʻi motuʻa ha tokoua. Ē? Ka naʻe ʻosi tala pē, ko ʻetau fakamatala ni he meʻa. Naʻe ʻosi tala pē ʻe Pivenia. Ko e lea pē he pē, ko e lea pē ʻata ʻoku ʻi ai, hangē ko e ʻumu poʻuli ka ʻoku ʻi ai ha ʻota. Naʻe ʻi ai pē hono ʻota ʻana ia, naʻe ʻi ai pē hono taha tonu ʻana ʻi loto. Ē? Hangē ko e kau tama ko ē naʻa nau fakameʻa ko ē ʻa Lavulavu. Fakamoʻuaʻi ko ē ʻa Lavulavu. ʻOku ʻi ai e kau tama ia, kau tama lalahi ia he meʻa ʻoku nau hanga ʻo nail ʻa Lavulavu. Feinga ke nail ʻa Lavulavu. ʻOku nau ʻosi ʻilo nautolu, nau nofo nautolu manavahē ki ai, hangē ko e manavahē ʻa ʻAmelika ni kia Trump. ʻA e Temokalati. Ka ko ʻeku ʻeke atu, kapau ʻoku ke ʻiloʻi, hangē ko hoʻo fakamatala ki hoʻo Piveni, kapau ʻoku ʻi ai ha corruption he system, ko e hā ʻoku ke poupou ai ki he system ʻo corruption? Well, well. ʻOku ʻikai meʻa foki, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pē ko ē. He ʻoku lava pē ʻo kolapu ē, kolapu mo e faʻahi ko ē. Ē? He ko e PATOA eni ʻoku kolapu. Ē? Sio mai ki he fonua ko eni. Ka tuʻu hake e ongo tama PATOA ko eni, ʻa e ongo tama Temokalati ko eni ʻo ta, ma ʻofa ange ʻi he kakai mo e fonua, ʻi he ʻofa he paati ʻoku ma kau ki ai. Lolotonga ia ʻo kolapu eni. Kolapu e faʻahi ko ē. Teʻeki ke u sio au ia ha meʻa e Republican. Mahino, ko e kolapu lahi taha eni, kolapu lahi taha eni ko e Temokalati. Mahino. Mahino. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou meʻa ki ai ki Tonga, ʻoku ou tapu fakatapu pē mo e meʻa, ē? Ka ʻoku ou ʻiloʻi au ia, ko Tonga ia ʻoku ʻi ai e kau kolapu ia ai. Tatau pē ʻi he Temokalati, tatau pē ʻi he faʻahi. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku ngutu takai holo mo meʻa, ko e kakai ʻoku fakatuʻutāmaki ʻi he ongo faʻahi. Ko e kakai ia ʻoku fakatuʻutāmaki lahi taha. Ē? Sio ange, ka ko e kakai ʻe siʻi fihia noa ia, hangē ko e tokoua Lavulavu, ʻoku meʻa, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku ne, ko e hā e meʻa, naʻe ʻosi hao ʻa Lavulavu, ʻai e ʻAkilisi hao. Ko e pule atu pē ʻAkilisi, toe repeat e mai hopo, ʻai tala mai eni ʻoku moʻua. Naʻe vili pē kau tama ia ko ē ke fakamoʻuaʻi ʻa Lavulavu. Ē? Naʻe ʻosi mai, fuʻu meʻa pē tangata naʻa ne tanu e hala, talu e ō mai e kau kakai ko ē naʻe ʻikai ke nau ala lava fai ha meʻa. Ha meʻa taha ʻi Tonga. Pea aʻu pē ke nau hiki atu mei he māmani. ʻIkai ke nau lava nautolu fai ha meʻa, hangē ko e lava ʻe Lavulavu. Hangē ko e flexible. Tui ʻene toa. Ē? Sio ange he meʻa. Ē? Sio ange mālō mai. Ko e ongo tama ko eni ko ē naʻa na tala meʻa ʻoku ui ia heni ko e whistleblower. Ko e ifi e meʻa ifi ke ʻilo ʻe māmani. Whistleblower. ʻA e ongo tama ko ē naʻe lea ko eni he Temokalati ʻo tala ʻa e meʻa ko eni. Ē? Naʻe mei hangē ia ko ē ko Pita Pua. Ko e whistleblower, ko e lelea pē manu e kaho. Talaki e lelei ki he kakai. Ē? Naʻe pehē e ongo tama ko eni. Neongo naʻa na Temokalati, ka naʻa na pehē, sio ange ma ʻofa ʻi he kakai, he ma ʻofa mo ʻi he fonua, ʻi he ma ʻofa, ʻi he ma ʻofa, ʻi he paati ʻoku mau kau ki ai. Fakaʻamu mai ke puke he Tonga kotoa ʻa e lea ko eni. Pea tatau ai pē pe ko e hā e faʻahi ʻoku ke kau ki ai. Ē? Ka ʻoku ou fakaʻamu mai ke laka ange ʻetau ʻofa hotau fonua mo e kakai. Ē? Mou sio mai ki he kau tama ko eni. Kau tama naʻa nau kai e patiseti ko ē ʻa ʻAmelika ni. Taʻu eni ʻe fiha naʻa nau tokotokoto he tax, mo e patiseti, mo e ʻū meʻa ko ē vahe puleʻanga he, ke masiva. Kai he kau tama ko eni, ʻe Piveni pē ia mo hono foha. Ē? Mo e fāmili, mo e ngaahi maheni. Ē? Heiʻilo ki Tonga pe ʻoku hoko ha meʻa pehē. Ka ʻoku, you know what I mean. ʻE Pulutousa, ko e lolotonga ʻeta nofo ko ē he corruption, ko e fēfē hoʻo sio ki he palēmia, ʻamanaki foki eni ke fai ʻa e vote of no confidence. Mahalo pē naʻa fai he uike kahaʻu, pe ko e hoko mai, pe ko e fakaʻosi e māhina ni. Ka ʻoku ke sio ki he fakahoko fatongia e palēmia mo e puleʻanga, mo e kapineti, ʻoku ʻoku ʻi ai ha corruption ai pe ʻoku haohaoa pē? Ke u tala atu e meʻa ko eni hoku loto tauʻatāina. Ko ia. Kapau te tau nofo pehē, ē? Naʻe ʻosi fai ʻetau fili lelei. Sio, lea e tuʻi ʻo pehē, folofola e tuʻi, mou fili ke tonu. Ē? Ko ia. Pea fili tonu ʻa Tonga. Laku he kakai e PATOA ki tuʻa. Uini ʻa Pita Pua ia ai. Ko e toki foki e kau tama ko ena naʻa nau tolo hopo. Ē? ʻO nau tolo hopoʻi. ʻOku ke sio? ʻOku ke sio? Ne ʻosi hanga ʻe Pita Pua ʻo fakamahino ki Tonga. Pea ʻoho ʻa Tonga ia liki tuʻa e kau. Ko e toki ō ko ena ki loto, ko e ō atu ia tau pehē pē, ko e heke tengaʻi koa atu ia. Ko e heke naʻe ō hopo, ʻo hā meʻa fē. ʻO fakamahino fai hoʻo hopo ko ena, ʻikai ke moʻua. Naʻa ke sio ki he, sio ki he hopo ko ē. Moʻua Poasi ia, ʻikai ke moʻua ʻa e palēmia ia. Ko ia. Ē? ʻI ai e kau tama naʻe hao, ʻi ai e kau tama ʻoku moʻua. Naʻe kuluki e fakamaau ia ai. Naʻe kuluki e fakamaau ia ai. Ko e fakamaau ia, manatuʻi ko e taha ka ko e kau pālangi PATOA. ʻUhi ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ia ki he meʻa. Pea ʻikai ʻosi koneke e kau PATOA ia ki ai. They know how to do it. Mahino. Pea ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke maʻu ai e fakamaau lelei ia ʻi Tonga. Sio, sio ki he fuʻu hopo pehē, ʻosi kaila meʻa Viveni. Lai pepa sikaleti ena ia. Ko ia. Sio ki heni, sio ki he fānau nofo ko fakatotolo atu telinga e hopo. Pehē fakamaau. ʻIkai ke maʻu ha fakamatala feʻunga ia ʻa e kau fakamoʻoni. Tau nofo fakakaukau, ko fē, kau tali eni ko e hā e fakamatala. Ko e hā e fakamatala naʻe ʻikai ke maʻu ai e meʻa. Pea ko e ngataʻanga pē foʻi fakamatala ʻe pehē fakamaau. Naʻe ʻikai ke maʻu ha fakamatala feʻunga ia. Who the hell, what kind of attachment like this? He have to say, okay, ʻikai ke maʻu ha fakamatala, ko e fakamatala ʻoku pehē mo pehē meʻa, ʻikai ke maʻu ha feʻunga ai. Ke tala mai, tala mai ʻuhi ʻoku nofo atu e kau fakamaau mei tuʻa, mo e kau loea mei tuʻa. Ē? Ko e tala mai pē, ʻō, mou kātaki ʻoku ʻikai ke maʻu ha fakamaau. Dismiss. Mou ō ki tuʻa. Sang? No, no, no. It's a crook. It's a crook, ʻa e fakamaau ia ko ena. ʻE tau sa ka kiʻi ʻatu ki fehuʻi ko eni. Ka kiʻi ʻatu ki fehuʻi mei he ta kau follow mai. Ko e ʻuhinga ʻoku nau fanongo ko ē he fakamatala. Ko e ʻuluaki foki ko e fehuʻi ʻoku ʻomai, ko e ʻeke mai hoʻo fakamatala ko ē ke pehē naʻe ʻosi e kau PATOA ki tuʻa. Pea uini ʻa Pita Pua ko e ʻeke mai he kau follower ko eni. Pe naʻe fili Fale Alea ʻa Pita Pua pe ko e hā e ʻuhinga naʻa ke pehē naʻe. Naʻe ʻikai ko mau, ko e ʻikai ke ʻalu ʻa Pita Pua ia, ko e ʻalu ki Fale Alea. Ko hono maumau pē ia, ko e ʻikai ke ʻi ai ha taha he meʻa he kau PATOA ke, ha kau tuʻu ke ʻalu ʻo lele. Ka ko e ō, ko e fakamaama, mau sio, mautolu mau moʻua mautolu he mau ngaahi ngāue muli. Ko e ʻalu atu ʻa e tuʻu ia ko e ʻalu atu mo e kiʻi maama, kohi atu, ē, mou ʻalu hē, afe mei hē, afe luo ko ena, ē, te ku sio atu ki he fuʻu pelepela ena ʻoku mou tuʻu ʻulu ai. Manatuʻi e kau uiui moa. Naʻe ʻosi ʻilo nautolu ko Tonga, ko e fanga kiʻi moa. ʻOku pehē pē ʻuto e moa. Sio mai, ʻIsapela. Pehē pē hono lahi, ʻuto e moa. ʻE tā e moa 10 heni, ʻe kei laku atu pē ʻa e niu ko e hā hono ui. ʻA e niu ko ē kuo ʻosi tatau. ʻA e niu ko ē kuo ʻosi, penupenuʻi niu ko ē kuo ʻosi tatau. Ko ʻene laku atu pē toe lele mai pē fanga moa tatau pē. ʻE pehē ange pē tama tā moa, tā e moa ʻe fā. ʻE kei haʻu pē, lī atu pē ʻa e hūfanga he fakatapu. ʻA e lī atu pē niu ia kuo ʻosi tatau. Toe lele atu pē fanga moa tā. ʻUhinga ko ʻenau kiʻi ʻatamai ʻoku pehē ko e ke nau lava nautolu. Mahino. Toe tuʻu hake pē fuʻu tama tatau pē, ʻano hapo ʻaki toki. Ē? ʻOku pehē pē ʻetau anga ko ē ʻetau meʻa. ʻOku hanga ʻo lau ʻa Sīsū. Fakamolemole kinautolu, he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻenau meʻa ʻoku fai. He fanga moa. Sio ko e toki ʻuhinga eni kau e foʻi palovepi ko ia hoʻo fakamatala Tausa. ʻOku toki mahino eni kau e uiui moa ko ia. Tā ko e ʻuhinga, ko e ʻuhinga ia uiui moa. Ē? Ko e ʻuhinga ʻoku nau ʻosi ʻilo he kau tama ia. ʻIlo he fuʻu uiui moa ʻa Tonga ʻoku lahi taʻeako ai mo e kiʻi ʻatamai ʻoku pehē pē. Ē? Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku hifo ai e tā moa ʻi Tonga, ʻe te tuli moa ko ē ʻi Tonga. He fanga kiʻi moa ia ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu, ʻe tā e moa 10 he taimi ni he tokotaha. ʻE te nau ko e siʻi toe pē siʻi lī atu e meʻa ʻoku nau toe siʻi lele mai. Ē? Tā kiʻi ʻalu ki he positive he taimi ni. Tā kiʻi ʻalu positive he taimi ni he tā talanoa, he tafaʻaki ko ia. Naʻa ku fanongo ʻi he palēmia, naʻe meʻa e palēmia ki he kau faiongoongo. Ko ʻetau tefesiti ko e paʻanga 31 miliona, Kuo ʻosi maʻu e paʻanga ia ke fakapaʻanga ʻaki. ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha toe palopalema, ko ha toe feʻamokaki e tolu taha miliona ē naʻe fai ʻe Sune. Sio ko Sune pē ko Siulai pē naʻe fai eni. Ko e meʻa foki ia hangē ko e fehuʻi ʻanenai Sylvester kātaki. Naʻa ngalo ia. Ē? Ko e meʻa ia ʻoku tau nofo ai. Tau kiʻi nofo hifo mālū hifo ke mātuʻu. Ke tali siʻi ke fai muʻa. He ʻoku ʻi ai e fuʻu faingamālie taʻu ʻe fā ke nau. Mahino. Kapau naʻa tau ʻoho, ka hā pē naʻe ʻikai ke nau ʻoho, ko e meʻa tapu mo kinautolu. Naʻe ʻi ai e kakai hena naʻa nau hū taʻe tefisiti ki loto. Hū taʻe, I mean, taʻe, hū ki loto taʻe budget. Hū ki loto taʻe, excuse me, hūfanga he fakatapu. Hū ki loto taʻe procurement. Hū ki loto lalo ua ea. Ko nautolu eni ʻoku ʻikai lahi he ʻaho ni. Mahino, ʻoku fuʻu taʻe tonu ke nau kiʻi fakamaumau. Tali siʻi. Ka hā pē naʻe ʻikai ke nau kai lahi he taimi. Pea ka ʻikai pea nau totongi fakafoki ʻenau kai e budget taʻe procurement hū lalo ua ea. ʻI he taʻu ʻe fiha, maʻu e fuʻu lakanga ʻe fā pe nima. Sio ki he, ko nau pehē, what we think about that? Te nau maʻu kai ka lahi, kau sio atu e kau loea mo e kau fakamaau. Mahino. Naʻa ta fakatapu he kamata Tousa, naʻe miniti ʻe 6, ka miniti ʻe 7. Ko tō ʻohi ko hoʻo lea, ʻoku ne hanga ʻe maumauʻi ʻeta fakatapu ko ē he kamata. Kiʻi feinga ke vavevave hoʻo fakamatala Tousa, ko e ʻuhinga ke ta ngaʻunu, ko e ʻuhinga ke ta taimi he ku, ko e ʻuhinga. Fakamolemole atu, fakamolemole atu. Ē, ko Tousa. Ko e, ʻikai ke ngata he, heʻene, talamai he lea, meʻa mai Palēmia, tolu taha miliona ʻoku tefisiti kuo ʻosi, okay. Ne talamai ko e 40 miliona Tonga. Ne? Toki fakamaumau. Māmau, Sylvester. ʻOku ke hangē ko e ongo whistleblower. ʻOku ke hangē ko e lelea manu e kaho. ʻOku ke kau mo e kakai. ʻOku ke ʻofa e fonua. ʻOku ke tala mai e foʻi meʻa ko ena. Ko e meʻa e Palēmia ki he kau faiongoongo naʻa ne pehē. 40 miliona kuo ʻosi maʻu ke langa ʻaki, tali, langa ʻaki e falemahaki ʻi Vavaʻu. Fakaʻamu mai ke tukuange mai ki he Palēmia masiʻi ko ena. ʻIkai, ʻikai. ʻAnge ki he Palēmia ka tau sio ki ai. Ka tau sio ʻaki he hangē ko e lau ʻa e finemotuʻa. Ko e oli atu. Ē? Ka ko ʻeku ʻuhinga atu ē Tousa. Ei, ei, Sylvester, kātaki. Kau kiʻi hū atu he meʻa ko eni naʻa ngalo, ē. Ko e meʻa ko ē naʻe hū mai e tama ko hai. He uike kuo ʻosi ʻo tala mai e fakatapu. Tala mai, ko e fakatapu au ki he meʻa, mahalo ko Sione Kina, Sione Sina. Ko e fakatapu au ki he kakai, ʻikai ke nau sio hoʻo meʻa ka ke tuku ʻa mautolu. Sione, nau fakatapu ki he tuʻi, Haʻa Tuʻi. Ko e Fuifuilupa ʻo Palasi. Kuini mo e pilinisesi mo e pilinisi mo e kotoa kotoa nau kau ki Palasi. Ko e fakatapu ki he houʻeiki. Ko e nōpele, pea u pehē atu, fakatapu kia Haʻa Matāpule. Sione Sina. Ko koe ia. Haʻa Matāpule, ko koe ia. ʻOku ʻi ai mo e haʻa kau matāpule, ʻoku ʻi ai mo e kakai ai. Kapau te ta fetaulaki Sione Sina, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi koe te u pehē atu, matāpule, kātaki muʻa fakamolemole, ko hai ho hingoa. Ko e matāpule. Teʻeki ai pē ke pehē atu ha taha ia kia koe, pe ko e houʻeiki, pe ko ha nōpele, ke pehē atu, Haʻameʻavale, ko e hā ho hingoa. No. Ko e Haʻameʻavale, ko e meʻa pē ia ʻaʻaku. Ko u ʻalu ko ē ki he tuʻi pea ʻikai te u pehē atu au tuʻi. Te u pehē atu, tuʻi, ko e lele mai Haʻameʻavale ko eni. Ko au pē ko honga ai. ʻIkai ke loto e tuʻi ia ke ui kitautolu ko e Haʻameʻa. Ko tautolu ʻoku tō kelekele, lī lalo. Totolo atu he mokohula mo e meʻa. Ko e ʻuhinga ko e tau fakatō ki lalo, ko e tau anga ia, ko e fanafana meʻa ia ʻe fai ena ʻe fai kia tautolu. Te tau ako maʻu e poto, pea tonu ke educate mo e tau ʻilo. Ka ʻikai ke educate e tau ʻilo, you are nothing. You are piece of pulusipi. You know what I mean? ʻOku pau ke ʻalu fakataha ʻa e poto. Unity and diversity. ʻAlu fakataha e poto mo e ʻilo. Ka ʻikai ke akoʻi koe ʻi he taha mo e taha ua, ʻoku ke maʻu ia ʻe koe. Ka ko e fanafana meʻa ko ē faʻē. Te ke lea fakaʻapaʻapa, te ke lea fakameʻa, ʻuhi he ʻū meʻa maʻa kakai mo meʻa, ʻi ha taimi pē hoʻo moʻui, ʻoua naʻa ngalo ia. Ē? Ko e foʻi unity, diversity, ko e ʻilo ia mo e ako mo e poto ia. Pea kapau te ke misi ia, ke maʻu e taha mo e taha ʻo nima, taha mo e taha ʻo ua, ē? Ko ia. So, ʻo ʻilo ia koe, ka ʻoku ʻikai te ke ʻilo koe ʻa e poto mo e ʻilo. Naʻe ʻikai educate ia he kaliloa. Naʻe kiʻi fai fika. Kapau ʻe misi he kaliloa, you're gonna miss the whole wide world. Ko ia. Okay, go ahead. Naʻe kiʻi fai fika ʻi he vote of no confidence, ē? Naʻe kiʻi fai fika ai ko e ʻuhinga ke ta sio ange ki he tuʻu he taimi ni. Toko valu e Palēmia mo ʻene kau minisitā te nau hiki nima he vote of no confidence. Toko 12 ʻa e kau fofonga kakai, toko nima kau nōpele. ʻA ia ko e tuʻu kātoa ko ia, toko 25 ia. Ko e toko 12 ko ē kakai ʻoku ʻi ai toko hiva ai, ʻoku ʻi ai toko tolu ai ʻoku nau support mālohi ʻaupito e puleʻanga. Ko Tongatapu ʻUluaki, ko Tongatapu Ono, pea mo Haʻapai 13. ʻOku nau hā mai ʻo hangē ʻoku nau support e puleʻanga. ʻE lava pē Haʻapai 13 ia move ki he 41. Kapau te nau ʻalu nautolu ki he Palēmia, te nau ʻalu hake nautolu ʻo toko 11. Pea toe leva toko hiva kakai, pea nofo leva kau nōpele ʻi loto. 11 ē, hiva ē, nima kau nōpele. Kapau ʻe fai pāloti he uike kahaʻu, ko te ke pehē ko fē mālohi? ʻOku teʻeki ai foki ke maʻu lelei hoku ʻatamai, ʻoku ke ʻiloʻi pē kuo haʻu e motuʻa, kuo kamata matemate mo e ʻatamai ia. Ko ia. Ka ko e anga ko ē hoʻo tala fika mai. Ka ko ʻeku, ʻoku ʻikai ke u tokanga au pe ko hai e meʻa. Ko e meʻa pē eni ʻoku ou tala atu. ʻOua te mou vaku e ʻū meʻa ko ena he, ʻe pulu malenga e ʻū meʻa kātoa ko ena. Mou sio mai kia Tulamu. Mou sio mai kia Tulamu. Hanga he kau tama ko eni ʻo vaku e meʻa kehekehe. Ko eni ʻoku pulu malenga meʻa ʻe foki kātoa atu pē. Ko e hā e meʻa te tau fai ai vote of no confidence? Ko e toki fai kovi ena he meʻa. Talu e fokotuʻu e puleʻanga foʻou mo e fai kovi. Ē? Ka ko e sio ki he meʻa ko ena ʻa e kau tama ko eni. Naʻe ʻosi laku nautolu ki tuʻa. Naʻa nau toe hopo, ko ʻenau foki mai ko ena ko e hopo. Ē? Pea ʻoku ou nofo au ʻo sio atu ki he kau fakamaau ʻa Tonga, fuʻu ʻikai ke fakafalala ia ki ai. Sio mai he kau fakamaau ko eni ʻa eni, mo e kau FBI, mo e kau IRS. ʻIkai te fakafalala ia kia nautolu. ʻI heni. Pea ʻoku pehē pē e kau tama ko ena ʻi Tonga. ʻIkai ke toe fakafalala ia ki ai ki he puleʻanga mo e meʻa. Ē? ʻOku nau tuʻu nautolu ko ē pē, ka ko hono tonu taha pē, ʻoku ou tala atu pē, ko e tonu taha naʻe lī ki tuʻa. Ē? ʻOku ou pehē atu pē ki he kau fili. Mou lī ki tuʻa ʻa e meʻa ko ena. Pe ko e houʻeiki ko ē pe ko e hā. Mou lī ki tuʻa e meʻa ko ena. Sio ko ʻenau meʻa pē fai. He sio mo, ke sio ange heʻetau palopalema ko eni hoko he meʻa. Ko ʻenau foʻi pē nautolu ʻo nautolu hopo. Foʻi pē ʻo hopo. Sio? Ē? He kapau naʻe feinga mai, he naʻe loto lahi ha tama pehē. Ke ʻalu ʻo fakaʻilo pea tau he, ē? Fēfē, ʻo blame e fakamaau ena. Ē? Fēfē e taimi ko ē naʻa nau foʻi ai. Pea naʻa nau tolo hopo. Pea talamai leva he lao ia, kākā e kau tama ē ko ē naʻa nau loto. Hū nautolu ki tuʻa he naʻa nau kākā nautolu. Hū atu leva e kau tama naʻa nau kākā. Ko ʻetau meʻa ko eni, meʻa ko ē, ʻoku tau nofo ka ʻoku tau tui ʻoku ʻafio hifo ē. Naʻa nau kākā. Naʻa nau hā, pea neongo naʻa nau mamio holo. Naʻe ʻi ai e kakai ia naʻa nau kau mo e fakamaau heʻenau mamio. Ka one day, they're gonna get it good. He anga ʻetau tui. One day, sooner or later, they're gonna good. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku, ko e meʻa taha, ko e meʻa taha naʻa nau ia. Ko e tama naʻa matuʻu e uike ʻosi naʻa ke ʻeke mai pe ko hai. ʻIo. Ko hai e tama lelei taha ʻi Fale Alea. Ko ia. Pea u toki nofo ʻo sio, ko e tama ko ena fika valu. Fika valu. Ko e tama ia ʻoku ou sai ai. Tongatapu valu. Ē? Okay. Ko e fale, ko e tama, ko e naʻa ku ʻai ke u tali ko Tuʻilakepa. Ka ko matuʻu hake foki ko Tuʻilakepa ko e nōpele. Ka ko e tama ko ena fika valu, one of the best. ʻOku ke sio meʻa ʻoku sai ai e tama. Manatuʻi e claim he kau PTOA, ko e loto ʻene kakai. Loto ʻene kakai. Tuʻu hake tama ko e kakai. Tuʻu hake tama, fautu ki lalo. Ko e te ke sio ki he meʻa houʻeiki mo meʻa ka ke kaikaila pē. One of the best. ʻOku ou tuku e tikuli māʻolunga ki he tamasiʻi ko ena. Ē? He ko e meʻa naʻe hako ai e tope ʻo ʻAkilisi. ʻIkai ke ʻi ai ha taha tonu he Fale Alea. ʻIkai ke ʻi ai ha tama tangata ke lave. Ko e ʻOna ko e mano telinga, ko e toe mate ʻa heni, ke ha pilinisi pe ko e princess. ʻAlu ʻo talanoa nautolu, not in this house. Not in this house. You never gonna do that over here. Ko e fale eni ʻo e alea, alea he melino, lea he meʻa. Ko e meʻa ko e haʻu ʻo kaikaila pehē, ʻi he fale ko eni mo e meʻa, mo lea kovi kia nautolu. I don't take it. I better cut my neck out. I better, before I die. No way. Ko e fakakaukau au, Tousa, te ke talamai ko e taha lelei taha ʻoku ke saiʻia he Fale Alea ko Tongatapu 3, ko e palēmia he ʻoku sio ki heʻene ngaahi tipeiti loto mo ʻene tali fehuʻi mo e meʻa. Ko hai tama ko ia? ʻE palēmia, Sovaleni. Ka ko eni ke talamai ʻoku ke saiʻia ko e tama Tongatapu 8. ʻOku ʻikai ke u tuku ha, ko ʻeku tali eni ki he 10 miliona. 10 miliona. ʻOku ke saiʻia ko e, mana saiʻia ko e Tongatapu 8. Ko ʻeku tala atu ki he ʻapi ko eni ʻo hangē pole tolu noa, 3000 he taʻu. 3000. Ē? Sione, meʻa ni ʻikai ke tau ʻave, ʻe meʻa ʻa e pale, ʻa e tuʻi, ʻia uē, ʻia uē, forever and ever. Tau nofo, taʻu eni ʻe 50 ʻoku haʻu. ʻAlu atu pē ʻoku kei tuʻu mai pē ʻa lolo pipi. Ē? Tousa, ko Tongatapu 10 ʻoku hangē kiate au ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha, naʻe ʻikai ke toe fai ha hopo. Mahino naʻe maʻa ʻenau fili ka ke toe fai ha bribe, ē? Tongatapu 10, ē? ʻIo, ʻo mahalo, ʻio, ʻio. Sio ki he meʻa ko ē naʻe ʻeke mai. Naʻa mātuʻa naʻe ʻeke mai he ko e siʻi fēfē ʻa e tama. Pau pē atu foki ʻoku ʻikai ke u ʻilo. Ka ke ʻilo, ko e meʻa ia ʻoku tau feinga ki ai. Ē? Ko e meʻa ia ko ē heʻikai ke, ʻoku fili, ko e sio naʻe fili, ʻikai ke fili ʻaki e fili sivisivi pe fili meʻa. Naʻe fili ʻaki ia ʻa e tokolahi ʻa e fāmili, fili ʻaki ia ʻa e tokolahi ʻa e fonua, fili ʻaki ia ʻa e meʻa. Fiemaʻu ke tau fili ʻa e tama fakapotopoto ke ʻalu. Sio, fiemaʻu ʻe Piveni e tama ko ena. Mahino? Fiemaʻu ʻe Piveni, ko e hā e meʻa? Ko Piveni ena. Ko Piveni ena. Ē? Ko Piveni ena ko e, naʻa ne taukaveʻi ko e meʻa, ʻa e moʻui ko ē ʻa Kala. ʻOku sai pē ʻa Piveni he ʻoku ʻikai ke hano ʻatamai ʻona, ʻoku ʻikai ke hano ʻatamai. Ko e muimui he ʻatamai ko ʻAkilisi. Ka ʻoku tau sio atu ki he fakangata, ʻoua toe fai e ʻū meʻa ko ia. Sai pē ʻa Piveni ko e tama angalelei pea ʻoku ʻikai ke hano ʻatamai ʻona. Ē? Ka ko e muimui ko ē ʻi he visone mo e meʻa. Ko e foʻi meʻa ko ē ʻe maumau ʻaki. ʻI ai e meʻa ʻe maumau. Ē? Sio ʻoku ne loto ia ke ʻomai ē ke na ngāue. ʻUhi ke na paasi e ʻū meʻa ʻoku hā, ʻe faifai, ʻe ʻi ai e toe meʻa. He ko ʻeku loto ki Tonga. Fusi e lao ke meʻa. Ko fē ka, fē Tuʻilakepa. Ko fē Fale Alea, fē lao. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fakafekiki pea tuʻu na. Kau tama ko ena, kau tama maumau lao kātoa. Ha meʻa ko ē ke fakaheka ha vaka ʻave ki ha feituʻu. ʻI ai e lao ia ki ai. ʻOku ʻi ai pule ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻi ai e taimi naʻe ʻave fakahē. ʻIlo ʻe Tupou ʻUluaki ke faifai toe fai ha tau. Fakahē e kau fai. ʻOku tonu ke pehē e kau tama ko ē. ʻI ai fanongo atu e tama taha ko kaikaila ia ki he tuʻi mo e hā, mo e hā. Tonu, fai telefoni pē taha e tuʻi. Tau fana ki he tama sōtia, puke ia na, fakaheka he vaka ko ē, fakaheka ha vaka pē ʻai he pōpao. Fakaheka ʻo ʻave atu ai, ʻa feituʻu. Meʻa mālie, meʻa mālie. Ko e lao ia, ko e lao ia. ʻE fai tele he ʻikai ke tapu ia ke ala ki ai tuʻi mo. Ka ko e taha ʻe fakatuʻutāmaki e fonua mo meʻa. Ko e lao ia. You do the, taʻi he kia pelepela. Ta ke luelue. Taʻi he lao. Mai, Tousa, kapau naʻe tau hā mo hā, he ʻikai tuku, tala atu kia koe. ʻIkai ke na uini ha meʻa, he ʻikai tuku e vote of no confidence. ʻE fai he palēmia ko ē, pea ka haʻu ha tama kehe, te nau toe fai pē ke fai mo fakaheka ha pōpao atu tuku ia atu ha feituʻu. ʻOku ʻi ai e lao ia ki ai. Ha meʻa ʻe maumau ki he fonua, ʻoku tonu ke pule tafataha tuʻi ia ki ai. Pea ko e palēmia ena, ʻoku ʻi ai ʻa koe mafai. Ko e hā hoʻo kei meʻa ʻoku fai. Fai mo toʻo mai e fuʻu tohi lao ko ia ngāueʻaki. ʻAi ha meʻa pea ko e hā ha meʻa pea putuʻi ʻa kau vakavaka mei ʻo tukuʻi atu ē. Sio ko e meʻa mālie ʻikai ke ta, e alanga vaka ko ē ta kemipeini. Sio naʻa ta mei ʻalu palēmia, naʻa ke mei palēmia. Kae ʻosi e kau tama he ta laku nautolu ki he feituʻu. Ia, e poto. Polo tau ʻa Tonga io. Tau. ʻOku, e poto se ko e fakakaukau foki ʻoku hangē ko ē ʻoku ke tala mai, ʻo te tau toe fai fakakaukau ʻa e tau pehē ko Samuela ʻAkilisi Pōhiva pe ko hai. Ka ʻoku, Ka ʻoku ʻikai ke fakalotu e fakakaukau ia ko ia pe fakaako. ʻUhinga he ko e kakai ʻoku tau muimui ai, ʻoku tau muimui heʻenau ngaahi fakakaukau hangē ko Martin Luther. Ko e kakai ʻoku ʻiloa ko Mahatma Gandhi. Ko e kakai, ko e kau taki lelei ʻi he ngaahi fonua, ʻoku tau toʻo mai ʻenau fakakaukau ʻo tau ngaʻunu mo ia. ʻI heʻetau ngaʻunu ko ē ki muʻa. ʻOku ou tui mahalo ʻoku totonu ke fēfē tafaʻaki. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakakaukau lelei ʻoku fai he ngaahi fonua. Ko ia. Pea naʻe faleʻi pē ia he lelei, mo e melino, mo e meʻa. Ko e ʻalu ko eni ʻa tautolu ia, lolotonga pē tutu ʻa Tonga ia. Lolotonga pē ʻoku ʻi ai e fuʻu vaka ia kuo ngoto. Lolotonga pē meʻa ʻoku ʻai ia ʻoku nau toe kaikaila pē he meʻa ke toe fai pē meʻa tatau. Ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke fie loto ʻa taha ia ki ai. Ka ko e tau sio atu ko ē ʻe toe hoko ha maumau. Ko ia. Sio, he kapau naʻe fekau he tuʻi ko e pā pē ko e vela. Pea lele mai, fekau ke lele mai veni ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fale ʻi mui. Tuʻu pē tama fuʻu machine gun pē tā. ʻOua fana ke lave ʻa tā, fana pē ke ʻa tā. Te ke ʻilo kau tutu, lele kae homo tupenu te nau kei lele pē nautolu. Fana pē ke ʻa tā. Fana pē ke ʻea. Ika tuku ke nau lele, ē? Tui mālō. Ka sio, ko hono taʻofi ko ē, pea toki fai ai e maumau. Ē? Mālō mo ia e tama ko Feleti Sevele, ke ne hanga ʻo langa Tonga. Langa uafu. ʻAnge mo e paʻanga e tuʻi. Langa pea mo e palasi. Ko e siana naʻe ʻi ai hono kete. Ē? He kat. Toki hanga he pulutousa ʻatu e solution kia nautolu. Ka te hoko ha meʻa pehē. Haʻu pē fuʻu loli ia fana ke ʻatā, ʻoua fana taha naʻa lavea, fana pē ke ʻatā. ʻOua fana taha naʻa lavea. Fana pē ke ʻatā he ʻikai ke toe hoko atu e tutu ia. Fakamolemole. Fakamolemole. Ē? Naʻa mau ō mautolu heni mei ʻakapulu pea mau fuhu e ʻakapulu. Masi. Ko au eni muʻomuʻa he lele. Lele mautolu. Ē? Lele ko e liʻaki ho kau fuhu ia ko ē Tousa. Lele ka liʻaki kau fuhu ia. Ē? Ka toe tuʻu atu ka mate tuki mautolu ka. Tokolahi mo ka pālangi ia. Pea mautolu e fai atu ʻoku meʻa. Toe fai atu ko ē ʻoku toe tukituki mai ka pālangi. Mo nau tokolahi. Ē? Masi lele kātoa e fuʻu kau tau. Ka naʻe ʻikai ke mau lele mālō mo e meʻa mei namu mautolu he kau pālangi. Tuʻu ko eni, ē, Tousa hoʻo sio ki he lele ko ē hotau fonua, sio ki he kakai mei muli ni, ʻoku nau talanoa he ngaahi meʻa fakapolitikale, sio he kakai tuʻu ʻa Tonga, ngaahi paati ʻoku nau ʻi ai he fakapolitikale, mo e tuʻu ʻa Fale Alea, mo e ngaahi meʻa kotoa pē. Fēfē hoʻo vakai ki ai, fakatatau ki he ngaahi taʻu ki muʻa naʻa ke ʻi Tonga ai. Mahalo taʻu ko ē naʻa ke ʻalu ʻo fili ai. ʻOku sio atu ki ai, ko e hā e fuʻu kehekehe. Ko e meʻa foki ʻoku mālie ia pē he foʻi meʻa. Hangē ʻoku nau tala ko ē ʻoku nau win, ē, PTOA. Ka ʻoku ou sio atu ko ē he meʻa ia. ʻOku ou sio atu win ʻa Pita Pua ia. Ē? Hangē ko e fikaʻi atu ko ē meʻa ia. Win ʻa Pita Pua ia. Sio ko e ngutu kotoa pē ʻoku kaila kia Pita Pua. Ko e ʻuhinga ko ia, naʻe win ʻa Pita Pua ia. He ʻikai ke mei movete PTOA ko e ngāue ʻa Pita Pua. Pea ko e fuʻu tama lahi foki, pea ko ʻene tuʻi ko ē ʻe Pita Pua e sikalamu ko ē PTOA. Naʻe ʻikai ke, ko e holoki, ko e anga ʻa e sikalamu holoki lalo. Ko Pita Pua naʻa ne hanga ʻo taaʻi ʻaki hono uma. Maʻali e kau fuʻu sikalamu ʻo ʻalu he vaʻe he ʻatā. Ē, tō foʻi hake. Ka ko hono maumau he ko e ʻaho ko ia naʻe fai laka Fale Alea. Tupenu kātoa e kau tama. Ē? ʻAlu kātoa fuʻu kau vaʻe he ʻatā mo e meʻa. Ē? Ko e fuʻu ʻaho naʻe fai laka Fale Alea. Ē? Pea ko e meʻa ʻoku nau mata le, ʻoku nau ʻita ai kia Pita. Nau tuʻu pē ko Pita Pua te mau tāmateʻi koe. ʻA ia ʻoku hangē ko e, ē Fale ʻAisi, ʻoku hangē ko e malanga ko ē ʻa e faifekau mei Puke naʻa ne pehē ʻe ia ia, ʻe fuhu ko ē ʻa e ongo finemātuʻa pea talaange he faifekau haʻana siasi. Ka mou toe fuhu leva, ʻai ke maau homou teuteu pea mou toki fuhu. ʻA ia ʻoku hangē ko e kau laka ko ē naʻa mou toki fuhu ko ē. Hangē ko e malanga ko ē ʻa e tama lei mātuʻa. Puke. ʻAlu ki lalo, ʻai ʻolo ʻa ha tupenu pea ke toki. Naʻe pehē tō ko ē ʻa e kau tama ko ē. Ē, hono tuʻi ko ē ʻe Pita Pua. Pea ko e meʻa naʻe sio, ʻoku ʻai ke fakaʻofa taha siʻi kau faifekau. Ē, kau he tō. Ē, pea ʻoku nau kaila mo e ʻita kia Pita Pua. Ē, Pita Pua te mau tāmateʻi koe. Ei. Meʻa ko ia. Ngalo ia nautolu. Tala ʻoku ʻikai faifekau, tala ʻoku ʻikai ke politiki. Te u tala atu e meʻa ko eni kia koe. Naʻa ke ʻilo e siana ko Mr. Peka. Ē? Ko Peka naʻe haʻu ko e faifekau. ʻIlo e Tupou ʻUluaki ko e tama ia ko e tama poto. Hanga leva e Tupou ʻUluaki ia ʻo pehē ange, come, come, come here. Where you come from? From England. Okay, come here. Hanga leva e Tupou ʻUluaki, how come in, oh, make the constitution. Hanga tama ngaohi konisitūtone mo e lao ʻa Tonga. Mr. Peka. Ē? Te ke sio? Pea ko e ʻuhinga ia naʻe vāvākovi ai meʻa, ʻalu atu ʻa Toketā Molitoni ia kuo ofi ei kia Peka, nau kiʻi vākovi, naʻe vākovi ai. ʻIkai ke u fie talanoa ki ai, ka ta hopo ki he moʻoni, ki he meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa. Ko ia. Nau ʻita eni kia Pita. Ē? Ko e kui ʻa Pita from day one, naʻa ne ʻomai e lotu ki Tonga. Ko ia. Pea fokotuʻu pea mo e konisitūtone lao ko ē ʻa Tonga ʻo tau ʻalu ai he taimi ni. ʻUhinga ʻetau ʻalu vala ko ē he taimi ni ko e konisitūtone ko ē naʻe faʻu ʻe Peka. ʻAi hamou, hangē hoʻo lau, ʻai, tama lei mato. Sakeasi, ʻai hamou tupenu, ʻoua te ke ʻalu taʻekofu, ʻoua te ke ʻalu taʻevala holo. Ē? Ko e ngāue ʻa e kui ʻa Pita. Pea ka ai ha lea ʻa Pita ʻo politiki, ko hai te ne taʻofi? Ko ʻene kui naʻa ne faʻu ē. Ko e fē fanga kui ko ē? Naʻa nau huluhulu tupenu holo ʻi fē? Ē? Ke ʻomai ke toki, pea hangē ko eni ko e. You know what I mean. Hangē ko e lotu, ko e ʻomai ʻe Mr. Peka ʻa e lotu. ʻOmai mo Mr. Tōmasi, mo meʻa, ka ko Peka naʻe ʻiloʻi he tuʻi, te ne lava faʻu ʻa e lao ʻa Tonga mo e konisitūtone. Peisi ia mei he ʻū lao ʻa māmani. Sio ko e hā e lao ia he taimi ni, tatau pē mo e lao ʻa Pilitānia, tatau pē mo e lao ʻa Nuʻusila, mo meʻa. ʻIlo ia Mr. Peka. Ko e kui ia masiʻi. From day one. Ē? Ka ko Pulutousa, mahalo ʻoku talamai he kau fanongo ke ta feʻunga ʻeta polokalama he ʻaho ni. Ko e ngaahi fuʻu lahi ʻeta Pulutousa holo naʻa fai kuo ʻosi e ʻū meʻa he maumau, holo e ʻū fale kakai mo e meʻa he ta hanga laiki holo he meʻa. Ka te u ʻoatu pē faingamālie ke sio pē ko e hā ha meʻa te ke loto ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e Pulutousa ko ē ʻaho ni, pea ta toki hoko atu leva, ko e ngaahi taimi faingamālie ka hoko mai. Ko e mahaʻu moʻoni kau tama sio meʻa, ē? ʻOku ou fakamālō atu ʻa moutolu. Kole fakamolemole atu, ʻe ʻi ai ha lea ʻoku meʻa. Ē? Ko e lea ko ē, whistle blower. Pe ko e lea pē manu ʻe kaho. Pe ko e fuiva tangino. Ko e mau siʻi, ʻoku ou fakamolemole atu naʻa ko e hā. Ka ko e anga ia ʻetau, ko e sanga te au ke u ʻofa hoku fonua mo hoku kakai, he ʻoku ʻofa he paati ʻoku ou kau ki ai. ʻOku ʻikai ke tokanga au ki he tū, pe ko e hā. Ka ko e tala ko ha meʻa ʻoku lelei, mo meʻa ko e meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau nofo he lelei mo e melino. Vote of no confidence, I don't believe it. Ko e hā ha ngāue kovi e kau tama? Hā nau ngāue, ne nau fai ha fuʻu. Ka ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e uiuimoa ke sio ki ai kakai ʻoku uiuimoa. Pea ʻai atu ki he kakai ʻoku siʻisiʻi ʻenau fakakaukau. Nau hanga, naʻe tonu ke tuʻu mai ha tama he kau PATOA pea masiʻi. ʻOua te ke ʻai e meʻa ko ena, tuku pē ia. Tau, ko e taʻu, ka ʻi ai haʻane kovi, ka ʻi ai ha kovi e paati ko eni, tuku ke tali ki hē. Tau sio atu ki he taimi naʻa mou ʻi ai. Ko e ʻuhinga eni. Ko e kau tama ko ena naʻa nau kai mei taʻe tax, taʻe procurement, taʻe budget ʻenau kai, misimisi tuloa he meʻa. ʻI he paʻanga tukuhau ai. Ko e hā e meʻa ʻoku nau toe ʻomai nautolu ke ʻai ke, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke nau, ka kapau ʻoku ke tui ki ai, ke hanga ʻai meʻa. Hā e meʻa ʻoku ʻikai te ke hanga totongi pē ke ʻai ʻa hū lalo uaea, mo e kai mei he tuloa, ʻo e tax ʻa e siʻi kakai masiva. Brother, excuse my language. I'm sorry if I make a mistake. But I love you. I love everybody. But, excuse me, you know, I have to tell the truth. You guys do the same thing. You guys do the same thing. You guys put a straw. But sai ange straw ko e meʻa ka naʻa mou toʻo mai fuʻu uaealesi ʻo komo ʻaki e meʻa ko ē e kakai. Patiseti e kakai. Ē? I'm sorry. I'm sorry. Mou hanga tāmateʻi e meʻa ko ena. Ko e hā, Hano ʻaonga meʻa ka ʻoku ʻi ai e fuʻu pala hoto tuʻa. Ē? Tau patepate kotoa pē, palaʻi hoosi tangata kotoa. Ka ko e hā e meʻa ʻoku taʻaki ai pē, taʻaki ē, ka ʻikai te mou taʻaki e palaʻi hoosi ko ē. Ē? Mou ʻofa mai, tuku e meʻa ko ena. Tuku, hā e meʻa ko ena. Kau nōpele, ko fē meʻa te mou vouti ki ai? Fale Alea, fē meʻa te mou vouti ki ai? Kau minisitā, fē meʻa te mou vouti ki ai? Ē? Te mou loto ke pehē pē ʻa Tonga, haʻu pē ē, meʻa ko e meʻa ena pē ʻa e Tuʻi, mou filifili pea sivisiviʻi pea filifili lelei e kakai. He ko hono ʻatonga ē. Ko hai ʻe tukuakiʻi? Ko moutolu. Moutolu ʻe tukuakiʻi he naʻa mou ko e kakai naʻa mou fili. Pea ʻoku ou kole atu kia moutolu kau nōpele. Kole atu kia moutolu mei kau siʻi 10 miliona e Tuʻi. 10 miliona. Naʻa ʻosi ʻilo pē pea e meʻa, naʻa ku kole au ia, naʻe ʻikai ke u toe ʻai fakapulipuli, naʻa ku puhiʻi atu, toutou puhi atu pea u ʻalu he ʻeku laivi puhi atu ai. 10 miliona e Tuʻi. Pea ko ʻeku toe foki mai pē naʻa ma vaha ʻo e ma vea, ko u toe haʻu pē he meʻa tatau. He ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e palopalema ʻa e fonua ni. ʻEnau tuʻumālie ʻa e fonua ni. He kapau ko e pehē mai Tuʻi, sai, mou tax e meʻa. Mou ʻilo, ka pasi e lao ʻe ono, ʻe hanga he puleʻanga tax e kakai. Ka mou toki sio ʻaki e meʻa ko ē, te nau tax ʻatautolu. Pea ko e meʻa ia ʻe maʻu ai e paʻanga ko ē ʻa Tonga. Meʻa ko e tax. ʻE laka ange he uafu. Ka ko ia ʻoku ou pehē atu ai, tau ʻange ha kiʻi 10. I'm proud kapau ʻe ʻi ai ha mou hanga fili ke ʻave 15, ʻave 20. Ka ne hena Fred Sevele, I tell you. I tell you. I tell you. Fred Sevele gonna put 15 or 20 for the King of Tonga. Mou sio atu ki heʻene meʻalele, tonu ke ʻi ai e fuʻu limo. Mercedes Benz, Rolls Royce. ʻIkai ke mole ha paʻanga, ko mou ō ki Pilitānia ki he Rolls Royce ʻa Pilitānia. Wale ai he kuia tau talite mo meʻa. Tange mai ha meʻa he ko mau tuʻi, mo meʻa he pea tau ʻo te meʻa ʻikai ke mau totongi ha meʻa. Sang, ale ai pehē, poto hono ale ai. ʻO ki Siaina, ko e meʻa ʻoku fie ʻalu ai meʻa. Ko e faitau meʻa taha ʻoku fie Fale Alea ai. Kapau te u lava. ʻOsi ʻilo pē ke te u lava. Ka ʻoku fie maʻu pē taʻu ʻe taha. Tāmateʻi e 200 miliona. Tau toe ʻomai 200 miliona. Taʻetotongi, he ʻikai toe tā ia. Haʻu e 200 miliona. It's my mouth. My mouth like Trump mouth. Talk business to China. Need somebody to talk. Mālie. Mālie. Lele malanga ka tau atu. ʻOfa atu. Mālō, mālō ʻaupito, Tosa. ʻOku ou tui ʻoku lava lelei ʻeta polokalama he ʻaho ni. ʻOku fiefia ʻaupito e kāinga he fanongo mai kiate koe. Pea ko e, ʻoku ma fakamālō atu kiate kimoutolu kau fanongo, kimoutolu kau pehē, kapau te u ʻalu, faitau pē taha kuo ʻosi, foki mai au. I'm retired. Pea ko e all the money I gonna get from the government, I gonna give it away for the vāhenga around. I don't know who around. Kolomotuʻa or Puke or Niua. I don't know. But I think I'm gonna go back and run. Manatuʻi, manatuʻi Tosa ko e, manatuʻi Tosa ko e. Mai ke tō mai ki Fale Alea. Ka mou sio ki he meʻa ko e quiet, fakalongolongo, pea fakaʻeiʻeiki e alea ʻi loto. Ko e ma fakamālohisino ko eni, ko e ma fakamālohisino eni ke fili ko e 2025. ʻA ia ʻe te ma feinga ke lava Tosa hū ko e fakafofonga Fale Alea ai. Ka ko au leva te u PA maʻa Tosa, te u fai ʻene ngāue ʻe fiemaʻu ko ē ʻa Tosa ko ē ke fakahoko e ngaahi ngāue mo e fetuʻutaki ko ia ko ē. Ko e te ma hū mo Tosa ki Fale Alea, nofo au he tuʻa Fale Alea, ngāue mei ai kae hū pē ʻa Tosa ngāue mei loto Fale Alea. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ma fakamālō atu kāinga. He lava ke mou nofo mai heʻetau polokalama. Ma kole fakamolemole atu pē kapau kuo hanga hingoa kuo ma hanga uesia kimoutolu. Sorry about that. ʻIo, very sorry about that. He ma polokalama pē kuo hanga ngaahi lea ʻoku tōʻohi ʻa Tosa hono fakahoko e ngaahi lea ko ia ko e ngaahi kuo mou ʻilo pē kuo holo. Kuo ʻautō e manu ki toku, pea kuo holo tangata. ʻOku ʻikai ke kei lava ʻo hokohoko e lea he taimi ni. Ka ko e ma kole fakamolemole atu pē, ma hūfanga atu he ngaahi fuʻu fakatapu lōloa naʻa ma fai he kamata. Pea kuo ʻi ai foki e taimi kuo mou ʻiloʻi, teʻeki ai fai ma polokalama ʻamau ia. ʻOku pau pē ke tamai, ʻoku tamai Tosa ka au, ko e polokalama kuo ʻosi naʻa ke kiʻi fakalongolongo. Siʻisiʻi hoʻo fehuʻi ai. ʻO ngā ke fiemaʻu ke ta hū pē ki loto pato fakapulutousa pē ai. Kamata pē, ta kamata ta toki fetaulaki pē he fakaʻosi polokalama. Pea ko e ʻuhinga ʻoku pehē ai pē ma polokalama mo Tosa, ka ʻoku ma fakamolemole atu kapau ʻoku ʻikai ke hokohoko lelei pe ongo lelei atu ʻema polokalama kia kimoutolu. Ko e anga pē ia e natula lele ʻema pulutousa, ka ko ʻene ʻosi pē ʻana kuo huʻi homa teunga pulutousa, ka ma hoko atu pē ʻi he nofo nōmolo ko eni ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku ma fakamālō atu he tau kau kotoa he polokalama ni. Ko ʻetau polokalama ko e Fatufonua Foʻou, pea mo Piveni, ʻe toki mahino mai ʻapongipongi ʻa e taimi ʻe fakahoko ai, kiʻi moʻua e fakafofonga. Oh, excuse me, Solo. Ne maʻu hoʻo foʻi lolo, ne tā atu e kau meʻa, tā mai naʻa nau tā atu ʻikai ke maʻu koe. Tā mai te nau tiliva atu. ʻIo, te nau atu. Ok, sio ko kimoutolu ko ia ʻoku mou fiemaʻu haʻamou lolo milimili. Ko eni kuo ʻosi aʻu mai ʻeku lolo ki Nuʻusila ni. Ko e lolo eni naʻe ʻomai mei he pulutousa mei ʻAmelika. Ka ko ʻene tā mai pē kau tama ko eni ʻoku nau tiliva mai lolo, pea mou tohi mai leva. Ke ʻoatu haʻamou kiʻi hina lolo ke mou, ko e ngaahi manatuʻi ko e ngaahi lolo haʻu mei ʻAmelika, ʻoua. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke loto ai ʻa Tousa ke holo ki lalo motuʻa. Ko e ngaahi lolo ko ē. Tuku mai kiʻi miniti ʻe taha Solo ke tuʻu ʻaki ʻeta lolo. Ok, foki atu kia koe Tousa ka ta toki tāpuni ai pē. Ok. ʻE kāinga, ko e lolo eni. Mou sio mai ki he ngaahi foʻi hina, tola ʻe 50, tola 50, tola 50, ko e Michael Kors, ko e lolo ko ē, ko e Queen of Flowers, pea ko e kiʻi hina ko ē ʻe 15 ʻoku fonu ai ē, ʻa ia ʻoku tola ʻe 75, ka ʻoku fakaholoki pē ʻo tola 50. ʻA e lolo ko ē ʻa e Queen of Flower mei Los Angeles, pea mo e lolo ʻe taha ʻoku ʻi ai, lolo ʻe taha mo e ʻū lolo ia mei LA pē. ʻOku manatuʻi e meʻa ko eni, taha pē meʻa naʻe lea ki ai ʻa Sīsū. Ko ia. ʻOua naʻa nounou ia moutolu, ʻoua naʻa nounou hoʻo lolo. Ko e meʻa pē tā mai ʻe Sīsū ka nounou hoʻo ʻofa, ka nounou hoʻo kātaki, nounou e meʻa kātoa, tā mai pē ʻe Sīsū, ʻoua naʻa nounou, ʻai ke lahi hoʻo lolo. Teuteu hoʻo lolo. Manatuʻi ko e lolo ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Ko e meʻa mīsini kotoa pē ʻoku pau ke ʻi ai e lolo. Hotau sino ʻoku ʻi ai e lolo. Pea ko e pani ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ngata ʻene ngingila ʻoku ne hanga poloka momoko ke ʻalu ki loto. ʻOku kau ko e meʻa fakalelei ʻaupito, ʻaupito. ʻAu ki he pulutousa ʻoku fakalolo. Ko ia. ʻAu ki he pulutousa ko e lolo lahi fakaʻulia. Mou sio mai ko e kei mui ko eni ko e lolo. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku fiemaʻu ke tau fiemaʻu e lolo. Ko e lolo eni ko ē, ko e lolo palataisi ē, ko e lolo eni naʻe pani ʻaki ʻe Solomone Kuini Sipa pea pehē ʻe Solomone, siʻeku lupe, siʻeku manaia. Siʻeku manaia. Lolo ē. Ē? Lolo ē ko e naʻe saiʻia ai Kuini Sipa. Naʻe tā pehē ʻe Kuini Sipa, Solomone, ko e fēfē hoʻo ʻofa ʻiate au ko ʻeku haʻu ʻaku, neongo ʻeku fakaʻofoʻofa, ko e lile pē au ia ʻi he toafa, ko e lose ʻo e teleʻa, ko e haʻu ʻaku mei ʻuta mei he vao. Ka talaange ʻe Solomone, ʻio ka ʻoku ou pani ʻaki koe lolo. Ka ʻoku ala hoku nima pea u lau, siʻeku lupe, siʻeku manaia. Ko e lolo ē. Lolo ē naʻe pani ʻe ʻĒlone, pea talu mei hono halanga kava, haʻu ki hono fatafata. ʻO tafe ki ai, ʻa e ʻofa, ʻa e kātaki. Ko e lolo ē. Kātaki ko e tau. Leveleva malanga tau atu. ʻA ia ko e kuini ko ia naʻe pani ʻe Solomone, ko e mali pē ʻa Solomone ʻe Tousa, ē? Naʻe ʻikai ke mali, ko e taʻahine ia, ko e taʻahine ia, ko e taʻahine Kuini Sipa pē foki ia, ē? Ko ia. Pea ʻalu atu ko Solomone ia, ē, hangē ʻoku kiʻi laulau meʻa taʻahine, sio foki mo ʻene taʻahine, taʻahine, ʻalu Solomone, ʻalu ki ʻIsileli ʻo kumi mei he, ē? Ko au ia, ko au ia, neongo ʻoku ou fakaʻofoʻofa. Ē? Ka ko ʻeku haʻu ʻaku mei he toafa mo e lile teleʻa. Haʻu ʻaku mei ʻuta. Ē? Ka fai atu ko ʻena toki mali ai e kuini ia pea mo meʻa. Ē? Tala ʻe Solomone, ka ʻoku ou ʻosi pani ʻaki koe lolo, ʻeku lolo. Ē? ʻA e lolo palataisi. Pea ko, ē? Pea toki pehē ʻe Solomone, siʻeku lupe, siʻeku manaia. Ko ia. ʻA ia ko hono tuʻu, ko e faʻahinga ko e lolo ko eni ʻoku matuʻuaki atu. Sio ʻoku lava pē ke pani ʻaki pē ko ha taha ʻoku ke loto ke ʻave ʻo pani ʻaki. Sylvester, tonga e meʻa na. ʻOfa Tousa. ʻOfa. ʻOfa hūhū ena, ʻoku tele pē he mohe. ʻOku ke mioʻi, ʻoku ke mioʻi. Mioʻi, ē? Ka ha mohe ʻi tuʻa, ka ha tāmana. ʻOfa Tousa ka ta toki fetaulaki he polokalama ko eni hoko. Fakamālō atu he lava e polokalama mo kei lava ke fetuʻutaki mai ki heʻetau polokalama, ke kiʻi faitoʻo hotau sino, maʻu ʻetau kiʻi fiefia ai mo tau hokohoko atu ʻetau ngaahi fatongia kotoa pē. ʻOfa atu Tousa. ʻOfa atu. Mālō Sylvester. Mālō ʻaupito, tau toki felōngoaki ʻapongipongi, mo e ngaahi polokalama anga māhina ʻapongipongi, pea ka toki lava e polokalama Fatufonua, te u toki fakaongo atu pē hano notice ʻapongipongi, ʻa e taimi ko ia ke tau toki hoko atu ki ai. Ka mou meʻa ā. Ok, mālō.